Timor-Leste sei selebra loron dahuluk aniversáriu Loron Nasionál Liberdade Imprensa ne'ebé sei realiza iha Balibo. Kestaun ne'e hato'o husi Prezidente Konsellu Imprensa OTL OT ba jornalista, bainhira remata simu karteira profisionál husi Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál iha salaun KI Sesta ne'e. Prezidente KI ne'e dehan, tinan ne'e selebra aniversáriu dahuluk ba Loron Nasionál Liberdade Imprensa, no tinan kotuk la hanesan ona, signifikante tebes ba Timor-Leste. Selebra aniversáriu dahuluk ba Loron Nasionál Liberdade Imprensa, tinan kotuk ne'e ita la hanesan. Ida-ne'e signifikante tebes ba Timor-Leste tanba ita selebra loron ida ne'ebé Timor-Leste iha pozisaun númeru 1 iha liberdade imprensa iha Sudeste Aziátiku, no númeru 10 iha mundu. Nia dehan iha selebrasaun Loron Nasionál Liberdade Imprensa ne'e sei atribui prémiu ba jornalista ne'ebé mak manán iha kompetisaun ba tinan ida-ne'e. Selebrasaun loron importante ne'e sei rona mós diskursu husi SEKOMS rasik kona-ba ezisténsia liga ho liberdade imprensa durante tinan 21 iha Timor-Leste. Iha fatin hanesan, Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál, Expedito Loro Dias Ximenes dehan, iha tinan ne'e Timor-Leste hetan indeks liberdade imprensa top 10, katak iha númeru 10 ne'ebé ba indeks liberdade espresaun no liberdade imprensa mundiál. 10. I ba, ne'e ba indeks liberdade espresaun, liberdade imprensa mundiál. Agora, ASEAN, ita Timor-Leste hetan númeru 1. Ne'e signifika katak ita-nia liberdade imprensa, liberdade espresaun iha Timor ne'e hetan apresiasaun ne'ebé boot, la'ós de'it iha nivel nasionál, maibé iha nivel mundiál. Nia dehan SEKOMS sei servisu hamutuk ho média na'in sira atu dezamina informasaun iha rai-laran no nonu governu konstitusionál fó prioridade no atensaun ba dezenvolvimentu média, la'ós de'it média imprensa, maibé mós audiovizuál, no mós plataforma dijitál online sira. Emerenciana Pinto, STL News.